6, 7. Set. Good afternoon, citizens. Today we have a serious constitutional crisis in Malawi, and since today is supposed to be a public lecture for Africa, but you will forgive us, our Pan-African brothers and sisters. We want to switch much on our vernacular language because this is to do with Malawians. Today's public lecture is targeting the 18 million citizens of Malawi, particularly in this crisis that we are in. Therefore, you forgive us because we are going to speak much in our language. Amalawi, tabweranso ndi uja timati msonkhano wa public lecture ogawana nzeru wa Utopian Philosophy public lecture. Lero lilero ti kwambiri tilunjika kwambiri ku Malawi chifukwa pakali pano Malawi wafika pa mphambani. Tsopano kunayenera kuti Amalawi tonse tisankhe mphambani imene tipite kumanja kapena tipite kumanzere. Kwambiri kwache lero chiphunzitso chathu kapena titi kugawana nzeru kwathu kukukhalira kwambiri pa utsogoleri, nzeru, luntha ndi luso. Utsogoleri, luntha komanso luso, zimene titakambirane lero. Dzulo a president a Malawi atasowa kwa masiku 21 osaoneka chibwe chilandirire mapepala awo a ku nomination papers kuti akayimirire chisankho chikubwerachi, adzaonekanso dzulo pamene amati program yakeyo amati Talk to the President. Ngakhale program yo imalakwika potanthauzira, faka amati Talk to the President kuti amayankhula ndi anthu, koma amayankhula president kumayankha, koma apa president amayankhula ndi anthu, so program ikanasintha kuti the president is talking to the country mwina mwache. Apa paso tikukhulupirira kuti kwenikweni nchifukwa choti a president awa atadzudzulidwa kwa nthawi kuti ngati akudwala tidziwe, ngati akuchita quarantine tidziwe, komanso ngati ali bwino ndiye sichanzeru kumakhala ali zii, ndiye anadzabwera ndi program imeneyo yochepa kwambiri, mwina 10 minutes sinathenso akuyankhula. Kuphunzitsana kwathu kwa lero tikutenga mutu uja wonena kuti utsogoleri, luso ndi luntha, zikuchokera pa nkhani imene dziko la Malawi tonse amene tikudziwa kuti tidapita ku chisankho. Chisankho chitachitika angapo ndi Amalawi, makamaka Amalawi ambiri anena kuti voti yathu imene tinavotera ife si mmene yatulukiramo, ndi anapezeka atsogoleri azipani ziwiri, sikuti anapangana, koma uyu yekha payekha mtsogoleri anaona kuti apa palakwika, tikafunse malamulo. Winanso anati palakwika, anakakomana kumene kuja. Khoti ndimene inawuza kuti taphatikanani bukhali ndi mlandu umodzi, fa mlandu wake ngwa president wokha. Pachifukwa ichi wina aliyense mdziko la Malawi amakhulupirira ngati pali kusemphana, tikuyankha nkhani ya utsogoleri, luntha ndi luso, ngati pali kusemphana, ngati pali kusamvana, ngati pali kusagwirizana, anthu amakathera nkhani zawo zonse zimakathera ku court. Ndiye atayipereka nkhani ja ku court, akuluakulu azamalamulo anati nkhani ndi yayikulu kuti ayikhalire mmodzi idzapezeka kuti pena pache sili ndi chilungamo, chifukwa kukhudza za mtsogoleri wa dziko, mtsogoleri wa dziko amene akusunga dziko lonse m'manja mwake. Potero wamkulu wa malamulo anakhazikitsa gulu la oweruza milandu pafupifupi 5 posankha anthu amene aja. Mkulu wa malamuloyu amadziwa malamulo kuti ngati ndingakhazikitse mmodzi, pali chance yoti akhoza kugulidwa, pali chance yoti akhoza kukondera, pali chance yoti sangachite chigamulo chake mwachilungamo. Nchifukwa anatenga anthu asanu, ndipo sanatenge 4, sanatenge 6, adatenga nambala ija yokhala ndi pakona kuti patsala wino pambali, cholinga ngati pangakhale kuti pali chigamulo zosiyana padzakhale majority, kuti ngati chigamulo atatu atachiona mbali yakuti, ndiye kuti awiri aona mbali inayo, ndiye kuti a Chief Justice adzasankha atatuwa. Nchifukwa anasankha anthu 5. Malamulo akutero, komanso luso ndi luntha likutero. Zitachitika choncho, anthu majaji asanu anayamba kuumvera mlandu uja. Udatengera zaka zambiri, masiku ambiri, pafupi miyezi iwiri, 52 days mlandu uja ukupita. Mlandu uja wadzafika kumapeto, adapeza kuti majaji 5 onse aja adati adapereka chigamulo chimodzi chija amanena kuti unanimous decision. Majaji 5 adabweretsa ndithu. Chigamulo onse popanda wina otsutsa kuti kapena uyu waona mwina, onse 5 anana kuti chisankho ichi sichinayende bwino. Chisankho ichi chokuti tichigamule bwino, ayi ndithu sichinayende, chifukwa Tipex anachita zambiri, Form 66 inachita zambiri, mapepala ambiri asokonekera sokonekera. Pa chifukwa ichi chichitikenso chisankhochi. Munjira ina majaji anadziwa kuti mlandu uwu ukadakhala kuti ndi wa munthu wamba, munthu ameneyo akanamangidwa, mwina kukaphedwa kumene. Koma podzati kukhudza mtsogolo wa dziko, adati dziko lisokonekera tikangonena kuti President Peter Mutharika anaba ndeti mulange, chifukwa simungangolanga president pamene mpando wake ulibe wina wokhazikapo. Ndiye tipereke mpata kuti achite kusankhanso kawiri. Mpamene ankati chisankho ichi tichipanga ngati sichidachitike, tiyambirenso. Izi zidapereka mwayi kwa Amalawi kuti munjira ina tidziphunzira kuti chilungamo sitingachipinde, tikhoza kuchitsata bwinobwino nthawi zonse, ngakhale tafuna kuti tichikhotetse. Mchifukwa anati chisankho chichitikenso. Potero adasiyira a Nyumba ya Malamulo kumene kumambakira malamulo kuti musinthe malamulo kuti kuyambira pano, pakuti pali mpungwepungwe, chisankho chidzichitika pamene owina adzitha kuwina mavoti mwa anthu 100 aliwonse adziwina mavoti 50 kuphatikizapo imodzi, mwa anthu 100 aliwonse mavoti 50 kuphatikizapo imodzi. Cholinga anthu onse Amalawi adzakhutitsidwe ndi mtsogoleri amene akusankhidwayo. Izi timachita kumbuyo zona kuti amene ali nambala yapamwamba amene ndi owina, zibweretsa chimpungwepungwe kapena chisokonekero dziko la Malawi, adatero. Ndimayembekeza kuti ife, makamaka Utopian Philosophy, gulu kuseri kumuva chilungamo ndi Amalawi onse, tinayembekeza kuti zifika ponena kuti tonse tivomerezana ndi chigamulo cha khoti. Chodabwitsa, akuboma omwe ndapita Mutharika, president yawo ndi chipani chawo, adakana kuti ayi. Chodabwitsa, pachiyambi ponsepa apita Mutharika omwe ali mtsogoleri wa dziko amene anapikisana nawo pa mpikisano wa president uwu, adakhala kumbuyo kwa bungwe limene makhoti adalipeza kuti lidalephera kugwira ntchito yake moyenerera. Pachizungu akuti anayipeza kuti ndi incompetence, pachinyanja ndiye kuti anaperewera ntchito, adayilephera. Poona kuti akuyikira kumbuyo, adapita kukadandaula ku bwalo lapamwamba lapadenga kwambiri limene lili lalikulu pa dziko lonse la Malawi, kumene amati Supreme Court. A Supreme Court, mkulu wa milandu uja, pofuna kuwatsimikizira apita Mutharika, a MEC ndi chipani chawo, adati tisankhanso kuno majaji akuluakulu onse, mapeto a majaji 7. Ndi adasankhana, mkulu wa khotiyo analipompo, akaunikenso kudandaula kwa apita Mutharika, kudandaula kwa MEC. Ayitengera nkhani ija, yatenganso pafupi mwezi kapena mwezi ndi hafu, theka lache akuiunika. Mukuunika mmene muja akubwera ndi chigamulo, onse ali 7 popanda awiri kapena mmodzi. Ndakuwuzani nkhani ya manambala kuti amakhala amene sangagawike pakati. Oyamba anali 5, sangagawike pakati. Cholinga adzikhala atatu oti akukhala ndi chiganizo chapamwamba kapena adzikhala awiri amene akutsutsa. Ndi apanso mkulu wa malamulo, ndikufuna Malawi mumvetse kuti malamulo amati, chifukwa anzathu awa a sukulu ya kumadzulowa akumatinamiza kuti ngudziwa malamulo, kukhala ngati ife a Utopian Philosophy sitidziwa. Jaji posankha manambala a 5 7 anadziwa kuti ngati kuli kutsutsana, ati achulukewo amene ndi chigamulo chidzitenga ngati majority, unanimous decision kapena kuti majority titero. Koma zodabwitsa, majaji 7 yawa anabweretsanso unanimous decision onse, palibe amene anadzudzula anzake kuti iya akhoti yapasija anakondera kapena sanagamule bwino. Onse 7 ananena kuti chisankho ichi mmene anagamulira kuja momwemo muchitika mmenemo. Ndipo kuonjezerapo adati chisankho sichinali kupita masiku 150 iya, chikanali kutenga miyezi 2 yokha, 60 days, kusonyeza kuti chigamulo cha majaji 12 tsopano 12 anena chinthu chimodzi, chisankho chichitikeso. Chodabwitsa lero, podziwa kuti milandu iwiri yaagonjera apita Mutharika omwe ali mtsogoleri wa dziko, tifuna tibwere paluso, paluntha ndi utsogoleri. Ndikufuna mumvetsa Malawi, chifukwa mwina tidziti tili ndi mtsogoleri, tikutsogoleredwa ndi chirombo; tidziti tili ndi mtsogoleri, tikutsogoleredwa ndi mbuzi; tidziti tili ndi mtsogoleri, tikutsogoleredwa ndi chitsiru; tidziti tili ndi mtsogoleri chifukwa cha maphunziro, koma tikutsogoleredwa ndi munthu wona kuti utsogoleri, luso ndi luntha alibe. Majaji 12 anena kuti ayi, chisankho chichitikenso ndipo chibwere pafupi. M'malo moti apita Mutharika Bungwe lawo loyendetsa chisankho livomereze kuti zigamulo za anthu 12 sizonama. A Peter Mutharika akukanabe. Dzulo titakafukula kumene anali, kuwabweretsa pafupi, tayankhula ndi Amalawi adziwe muli moyo, muli bwino kapena bwanji, abwerabe kudzadzudzula. Chimene chatipangitsa kuti tiyankhule lero nchonena kuti a Peter Mutharika ayankhula kuti dziko lapansi likutiseka ife Amalawi. Pamenepo timafuna tikonzepo Amalawi. Ndikufuna mumvetse mutu wa nkhani wa lero: utsogoleri, luso ndi luntha. A Peter Mutharika ndi munthu wophunzira kwambiri, loya wamkulu, ndi professor. Akuluakulu amene amayendetsa MEC, ambiri aiwo, kuyambira wapamwamba pache Mai Jane Ansah, ndi wamkulu wa makhoti apamwamba, akudziwa amene Malawi amayendera. Dzulo a Peter Mutharika akuyankhula, anena kuti dziko lapansi likutiseka ife Amalawi ife. Tsopano ine, Utopian Philosophy, amene ndili ngati mtsogoleri wa kuganiza kwatsopano kwa choonadi, ndimakhala kunja, sindili Malawi. Kunja kuno nyuzi zanga zimene ndimawerenga, mawayilesi amene ndimamvera, ma TV amene timamvera ndi a dziko lonse lapansi. Ndipo ife ngati Utopian Philosophy timakhulupirira kuti nkhani za dziko lapansi zisatidutse. Sitidamvepo dziko lililonse, bungwe lililonse kapena mtsogoleri aliyense akunyoza Amalawi kuti ife ndife anthu opusa, talagwetsa chisankho, koma akuti tamanda pa dziko lonse lapansi. Dziko la Malawi latamandika kuopsa kuti ndi dziko lokhalo limene silidaopsezedwe ndi mphamvu za ndale, limene siliyang'ana nkhope ya munthu, koma limangotsata chilungamo, podziwa ndale kuti ndale zili ndi mphamvu, ndale zili ndi mphamvu zake zinake zoonetsa kuti zikhoza kuononga kapena kupha. Majaji aku Malawi amene apita ku sukulu sadayang'ane, sadaope, adagamula mulanduwo mwachilungamo. Ndiye dziko lapansi lero likuyamikira anzeru aku Malawi akukhoti. Dzulo poyamba a Peter Mutharika akuyankhula kuti tikuchisekedwa pa dziko lapansi, ife tikufuna.